spécial de notre podcast Learn French. Aujourd'hui, nous allons apprendre le français avec l'une des plus belles richesses de la langue française, la poésie. Bonjour tout le monde. Oui, la poésie française peut parfois faire un peu peur aux apprenants, mais en réalité, c'est un excellent moyen d'apprendre. Les poèmes sont courts, très riches en vocabulaire et en émotions, et surtout, ils vous aident à ressentir la langue. Exactement. Aujourd'hui, nous allons découvrir ensemble 3 grands poèmes français. Je vais expliquer chaque poème pas à pas et Sophie va nous les lire à haute voix. Nous allons prendre le temps d'expliquer le vocabulaire, de voir les expressions importantes et de faire quelques répétitions ensemble. Et bien sûr, comme d'habitude, n'hésitez pas à liker cette vidéo, à vous abonner à la chaîne et à écrire en commentaire lequel de ces poèmes est votre préféré. Vous pouvez aussi nous dire depuis quel pays vous apprenez le français. Exactement. Et je vous conseille aussi de rester jusqu'à la fin, car nous ferons un petit récapitulatif des mots importants, ainsi qu'une répétition pour vous entraîner à la prononciation. Alors, installez-vous confortablement et laissez la beauté du français vous accompagner. Luc, on commence? On commence et nous allons débuter avec un grand classique de la poésie française, Victor Hugo. Le premier poème s'intitule Demain dès l'aube. Victor Hugo a écrit ce poème après la mort tragique de sa fille Léopoldine, noyée à l'âge de 19 ans. C'est un poème court, simple dans ses mots, mais très profond dans ses émotions. Sophie va maintenant nous lire le poème dans son intégralité. Écoutez bien la musicalité, les sons, le rythme. Demain, dès l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit. Seul, inconnu, le dos courbé, les mains croisées, triste, et le jour pour moi sera comme la nuit. Je ne regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les voiles au loin descendant vers Harfleur, et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet de houes verts et de bruyères en fleurs. Très bien. Maintenant, nous allons expliquer ensemble chaque partie de ce poème pour bien le comprendre. Dans la première strophe, Victor Hugo annonce son départ. Il partira tôt, dès l'aube, c'est-à-dire au lever du jour. Il dit « à l'heure où blanchit la campagne ». Cela signifie que la lumière du matin rend la campagne blanche, douce, lumineuse. Il s'adresse à sa fille en disant « Je sais que tu m'attends ». Il va marcher à travers la forêt et la montagne car il ne supporte plus d'être loin d'elle. Dans la deuxième strophe, il décrit son état pendant cette marche. Il marche, mais il ne regarde rien autour de lui. Ses yeux sont fixés sur ses pensées. Il ne voit pas le paysage. Il n'entend aucun bruit. Il est seul, inconnu, courbé, les mains croisées. Le jour pour lui est comme la nuit, car sa tristesse est tellement forte qu'elle assombrit tout. Dans la troisième strophe, il continue de marcher. Il ne regarde même pas le coucher de soleil, qu'il appelle l'or du soir qui tombe. Il ne regarde pas non plus les bateaux au loin, qui descendent vers Harfleur, une ville de Normandie. À la fin de sa marche, il arrive sur la tombe de sa fille et dépose un bouquet de houx et de bruyères, 2 plantes très symboliques,
récapitulatif de vocabulaire simple pour les apprenants, à l'aube, au lever du jour. Demeurer, rester, fixer ses pensées, et il a pensé profondément. Aucun bruit, et il n'y a pas de bruit du tout. Le dos courbé et marcher penché. Où est bruyère et est type de plante. Maintenant, nous allons répéter ensemble quelques phrases importantes du poème. Je vais lire et vous pouvez répéter après moi. Demain, dès l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Le jour pour moi sera comme la nuit. Je mettrai sur ta tombe un bouquet de houx, verts et de bruyères en fleurs. C'est un poème à la fois simple et très émouvant. Même si les mots sont faciles, l'émotion est très forte. Exactement. Victor Hugo utilise la simplicité pour exprimer quelque chose de très profond. Maintenant que nous avons vu ce premier poème, nous allons passer à un autre grand classique, cette fois de Arthur Rimbaud, Le Dormeur du Val. Un poème très court aussi, mais avec une surprise à la fin. Restez bien avec nous, vous allez apprendre beaucoup de nouveaux mots et découvrir une très belle œuvre. Nous continuons maintenant notre découverte de la poésie française avec un autre grand classique, Arthur Rimbaud. Oui, et cette fois, nous allons lire son célèbre poème, Le Dormeur du Val. C'est un poème court, mais très puissant. Tout à fait. Ce poème mélange la beauté de la nature avec un message très fort lié à la guerre. Écoutez bien la lecture de Sophie. Ensuite, nous prendrons le temps de tout expliquer ensemble. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons, d'argent, où le soleil de la montagne fière luite. C'est un petit val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu. Dorte, il est étendu dans l'herbe, sous la nue, pâle dans son lit vert où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il dort, souriant comme sourirait un enfant malade. Il fait un somme. Nature berce le chaudement. Il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine, tranquille. Il a 2 trous rouges au côté droit. Très bien. Maintenant, nous allons voir ensemble chaque partie de ce poème pour bien comprendre ce qu'Arthur Rimbaud veut nous dire. Dans la première strophe, le poète décrit un paysage magnifique. C'est un trou de verdure. C'est un petit coin de nature rempli d'herbes et de plantes. Une rivière chante, c'est une manière poétique de dire qu'on entend le bruit de l'eau qui coule. L'eau accroche aux herbes des haillons d'argent. Ici, haillons signifie des petits morceaux brillants de lumière sur les plantes, créés par le soleil. Le soleil éclaire ce petit vallon. C'est un décor paisible, très beau. Dans la deuxième strophe, nous découvrons qu'un soldat est allongé dans cette nature. Il est jeune. Sa bouche est ouverte. Sa tête est nue, sans casque. Sa nuque repose dans le cresson bleu, une plante qui pousse près des rivières. Il dort dans l'herbe, sous la nue, c'est-à-dire sous le ciel. Son teint est pâle. Le poète dit qu'il dort dans son lit vert, l'herbe qui l'entoure. Dans la troisième strophe, l'atmosphère devient plus étrange. Ses pieds sont dans les glaïeuls, qui sont des fleurs. Il dort et sourit, comme un enfant malade qui fait un petit sommeil. La nature continue de l'envelopper doucement, comme une mère qui berce son enfant. Mais Rimbaud glisse une phrase inquiétante.
Il a froid. Dans la 4e strophe, tout devient clair. Ses narines ne bougent plus. Les parfums ne le réveillent pas. Il dort au soleil, la main posée sur sa poitrine, très tranquille. Mais à la dernière ligne, le poète nous donne l'image terrible. Il a 2 trous rouges au côté droit. Le lecteur comprend alors que ce soldat n'est pas endormi, mais mort. Il a été tué à la guerre. Trou de verdure. Un petit endroit plein de plantes et d'herbes. Haillons d'argent. Des reflets brillants sur l'eau et les plantes. Cresson. Une plante qui pousse dans l'eau. Nue. Le ciel. Glaïeul des fleurs. Somme. Un petit sommeil, une sieste. Bercer. Faire bouger doucement pour calmer. Frissonner. Trembler légèrement. Ce poème est souvent étudié dans les écoles françaises parce qu'il est très court, mais extrêmement fort en émotion. Rimbaud montre ici le contraste entre la beauté de la nature et l'horreur de la guerre. Le décor est magnifique, mais la mort est présente. C'est un trou de verdure où chante une rivière. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, dort. Nature berce-le chaudement, il a froid. Il a 2 trous rouges au côté droit. C'est incroyable comme ce poème peut être simple dans ses mots, mais très fort dans ce qu'il nous fait ressentir. Exactement. Et c'est ça, la magie de la poésie française. Nous allons maintenant découvrir ensemble le 3e poème de cet épisode, le Pont Mirabeau de Guillaume Apollinaire. Restez bien avec nous. On continue tout de suite. Nous arrivons maintenant à notre 3e et dernier poème de cette vidéo. Il s'agit d'un des poèmes les plus célèbres de Guillaume Apollinaire, le Pont Mirabeau. C'est un très beau poème sur le temps, qui passe et sur l'amour perdu. Et encore une fois, le vocabulaire est accessible même pour les apprenants en français. Exactement. Je vais te laisser nous lire ce poème, puis comme d'habitude, nous le décortiquerons ensemble. Sous le pont Mirabeau coule la Seine, et nos amours, faut-il qu'ils m'en souviennent? La joie venait toujours après la peine. Vienne la nuit, sonne l'heure. Les jours s'en vont, je demeure. Les mains dans les mains restons face à face, tandis que sous le pont de nos bras passent des éternels regards l'onde si lasse. Vienne la nuit, sonne l'heure. Les jours s'en vont, je demeure. L'amour s'en va comme cette eau courante. L'amour s'en va comme la vie est lente. Et comme l'espérance est violente. Vienne la nuit, sonne l'heure. Les jours s'en vont, je demeure. Passent les jours et passent les des semaines. Ni temps passé, ni les amours reviennent. Sous le pont Mirabeau coule la Seine. Vienne la nuit, sonne l'heure. Les jours s'en vont, je demeure. Très bien. Maintenant, comme pour les autres poèmes, allons-y pas à pas pour bien comprendre le vocabulaire et le message. Dès le début, Apollinaire plante le décor. Sous le pont Mirabeau coule la Seine. Le pont Mirabeau est un vrai pont à Paris qui traverse la Seine, mais dans ce poème, il devient surtout un symbole. Sous ce pont, l'eau continue de couler, comme le temps qui passe. Il évoque ici un amour passé. Il dit « Faut-il qu'il m'en souvienne ?» ce qui veut dire « Je dois bien me souvenir de cet amour perdu ». Et il ajoute « La joie venait toujours après la peine ». La vie est un mélange de souffrance et de bonheur. Puis, dans chaque strophe, il répète le refrain. Vienne la nuit, sonne l'heure. Les jours s'en vont, je demeure. Cela signifie que les jours passent, le temps avance, les heures
sonne, mais lui reste là, seul, avec ses souvenirs. Dans la deuxième strophe, il décrit l'amour sous forme d'image. Les deux amants sont face à face, les mains dans les mains. Mais le courant de la Seine, le pont de nos bras, emporte les regards et les émotions. L'eau, encore une fois, symbolise le temps et la séparation. Dans la troisième strophe, il insiste sur la tristesse de l'amour qui disparaît. L'amour s'en va comme cette eau courante. L'amour fuit comme l'eau qui coule sous le pont. Il dit aussi « Comme la vie est lente et comme l'espérance est violente ». La vie lui paraît longue, lente, pénible, et l'espérance violente, car elle fait souffrir quand on attend quelque chose qui ne vient plus. Dans la dernière strophe, il conclut en disant que les jours, les semaines passent. Le passé et les amours passés ne reviennent jamais. Et toujours, sous le pont Mirabeau, la Seine continue de couler. Lui, il reste seul avec sa tristesse. Récapitulatif de vocabulaire simple pour les apprenants. Coule, verbe couler, l'eau qui avance. Souvenir, se rappeler du passé. La peine, la douleur, la tristesse, l'onde, l'eau, le courant. Espérance, le fait d'espérer. Violente, ici, très forte, presque douloureuse. Ce poème est très musical. Il a un rythme régulier, presque comme une chanson douce et triste. Oui, et on ressent bien la nostalgie de l'auteur. On comprend facilement qu'il parle d'un amour perdu. Exactement. Et maintenant, comme d'habitude, faisons ensemble quelques répétitions pour pratiquer la prononciation. Sous le pont Mirabeau coule la Seine. La joie venait toujours après la peine. Les jours s'en vont, je demeure. L'amour s'en va comme cette eau courante. Très bien, nous avons maintenant vu ensemble 3 grands poèmes de la littérature française. Chaque poème est très différent, mais chacun nous apprend de nouveaux mots, de nouvelles images et surtout une nouvelle façon de ressentir le français. C'est une manière magnifique d'apprendre la langue. J'espère que tous ceux qui nous écoutent ont apprécié cette découverte. Et pour bien réviser tout ce que nous avons vu, nous allons faire un petit résumé dans un instant avec les mots et expressions clés de ces 3 poèmes. Alors, restez bien jusqu'au bout et profitez de cet exercice pour enrichir encore votre français. Bravo à tous d'être restés jusqu'ici. Avant de terminer cette vidéo, faisons un petit résumé de ce que nous avons appris aujourd'hui. Nous avons découvert 3 grands poèmes français. Demain, dès l'aube de Victor Hugo, Le dormeur du Val d'Arthur Rimbaud et Le pont Mirabeau de Guillaume Apollinaire. Et à chaque fois, nous avons vu du vocabulaire très utile et de belles images poétiques. Commençons avec quelques mots et expressions que vous pouvez maintenant bien connaître. À l'aube ou au lever du jour. Demeurer, rester. Le dos courbé et le dos penché. La tombe et le lieu où est enterrée une personne. Berce-le et calme-le doucement. Les glaïeuls des fleurs. Frissonner, trembler légèrement. L'onde, il y a l'eau, le courant. L'espérance, il y a le fait d'espérer quelque chose. La peine, il y a la douleur, la tristesse. L'amour s'en va et l'amour disparaît. Maintenant, faisons un petit exercice de répétition pour bien pratiquer la prononciation. Demain, dès l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, il a 2 trous rouges au côté droit. Sous le pont Mirabeau coule la Seine. L'amour s'en va comme cette eau courante.
Ces phrases sont magnifiques à écouter, mais aussi excellentes pour progresser en français. Exactement. Et pour vous qui nous écoutez, je vous encourage à réécouter cette vidéo plusieurs fois. Plus vous entendrez ces phrases, plus vous les retiendrez naturellement. La répétition est l'un des meilleurs outils pour apprendre une langue. N'hésitez pas à écrire en commentaire quel serait votre poème préféré parmi ces trois chefs-d'œuvre. Et dites-nous aussi depuis quel pays vous suivez cette vidéo. Et comme toujours, pensez à liker cette vidéo, à vous abonner à la chaîne et à activer la cloche pour ne pas manquer les prochains épisodes. Merci beaucoup d'avoir partagé ce beau moment de poésie et de français avec nous. La langue française est riche, profonde, et sa poésie en est l'un des plus beaux exemples. Continuez à écouter, à lire et à pratiquer. Petit à petit, votre français deviendra plus fluide et plus naturel. À très bientôt pour de nouveaux épisodes. Et surtout, continuez à apprendre le français avec plaisir.